i lo outou paia ma lo outou au, afioga i Sui Minisita, ia po o afioga i sui usufono, po o Taitaifono o tatou Komiti o Fono Faavae, sui mamalu o tatou Komiti o Fono Faavae, o le paia lasilasi o tatou mafuta nei, ia aemaise o le tatou vasega o tatou au faasalalau. Ia o lo o tatou faatasi foi ma le sui o Matagaluega o Tupe, ia aemaise o sui o le Matagaluega nei, ia aua le tatou faamoemoe i lenei taeao. Ae tatou te le i amata, e valaau atu i le ava tele i lau susuga i le faafeagaiga Hemi Faafaleupolu e taitaia tatou i se tatalo puupuu i lenei taeao. Tatou faamaualalo i le Atua i le tatalo. Ia saga faamanuina pea ma saga viia pea lou suafa mama, o matou Tapaau Sili i lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O matou toe poto i lenei taeao manino ma lenei taeao matagofie ma lenei taeao totoa i lou alofa ma lou agalelei mamafataosi soifua. Maualuga le ao nei masina lau Afioga Minisita, Sui Minisita ma uuna sui usufono, ma auauna uma sui o Fono Faavae taitasi o itumalo o matou potopoto tauaofia ona o le polokalame matagofie a lou Malo. Matou lagona le faafetai ona mea silisili ua e tapenaina o le soifua ma le ola manuia o lau fanau ma lou atunuu. E i lalo lenei polokalame taua, avanoa lea o maua, avanoa faaauro faasoa atu ai le tamaoaiga o le Malo i nuu o afioaga ma itumalo. Viia lou suafa i mea uma, aemaise lou togiolaina matou e ala ia Iesu le Mesia ma le matou Faaola. O lenei ituaso matou te tatalo, tua mai au faamanuiaga i lenei faatasiga a lau auauna Minisita ia Mulipola, Sui Minisita ma le aufaigaluega, Ofisa Sili Pulega ma le Taupulega, aemaise foi le Minisita o Tupe o lo o fai le matou mafuta i lenei taimi, i lou faamanuiaga i lau auauna, lau tumuia ma le aufaigaluega. Faamanuia mai lenei faamoemoe taua o fanau o poto lenei taeao, faamanuia nei fuafuaga uma. Ia matou faatino ma le olioli ma le fiafia ma le faamaoni mea uma. Ia maualuga ai pea viiga o lou suafa i mea uma matou te fai. O a ni matou sasi ma sese, faamagalo i lou totu paia, e ala i Iesu le matou tatalo. Amene. Ia, faafetai i le susuga i le faafeagaiga, tapenaina o tatou talosaga molia, ia aua le faatasi mai o le agaga o le Atua i tatou faamoemoe i lenei taeao. Tatalo i le agaga o le Atua e faafualoaina lou soifua, ia aua le faaauauina o talaiga o talalelei, le gata i Ekalesia, ia o nuu aemaise o aiga. Ia, ae tusa ai ma le tatou polokalame, e ia te au le ava tele ma laau faaaloalo atu ai lau Afioga i le Minisita ia Mulipola mo lau saunoaga autu. Manatu ua maea ona avea le fofoga o le aso po o le Sui Ofisa Sili foi le Afioga ia Mataia. Faatalofa atu e tusa ai foi o le tatou auga i lenei taeao. Ia, ae ua maea foi ona tatou faatagisia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ona sa taumate le ete pe tatou te maua mai lenei aso fou. Ia, o le aso ua faaopoopo i le tatou faigamalaga ma le tatou folauga i lenei tausaga. Ia viia le Atua o lo o matau atu o lo o maualuga le aoina o le masina, ia, i afioga i Minisita Lagolago, i afioga i sui usufono, ia, o Taitaifono o tatou Fono Faavae, ia, aemaise ai le paia lasilasi o le tatou Faalapotopotoga nei. Ia, o se avanoa faaauro foi ou te faatalofa atu ai foi i le saofaiga o Tusitala, Ia, e le tau faailo foi le taua o le latou foi galuega taulogologo, ia o lo o faailo ma taulogologo ai foi le atunuu. Viia le Atua. O le alelepa ia faavaatiua auloloa paia sautuafafafa o Samoa ma ona tuaoi. I le amata mai le oneone le ufitia i le matasaua o le Tuimanua seia paia le maota o le tamaitai o Nafanua. Lau o le fiso ma lau o le tolo, e ala e tasi i le mauga i Olo. Ae o paia o Samoa ua aofia i lenei taeao, nuunuu atu faatini o tausala i faleupolu o tofiga, aua o le latou matafaioi lea. Ae faatalofa i le paia maualuga o le tatou mafutaga. Le mafai ona paau mai le Afioga i le Minisita o Tupe atonu e i ai se laolao faatasi mai. Ae afifio foi sui usufono o le Palemene o Samoa i Afioga i Taitaifono, ia o sui mamalu o Komiti o Fono Faavae o itumalo. O tatou Matagaluega o Tupe, faapea le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. E tulai ai ma le agaga faaaloalo e fai ma fofoga o le Malo, aua le afio atu o le tatou Faigamalo e faailo foi le faamoemoe o lenei taeao. O le taeao lenei o le a faatinoina ai le sainigalima i le va o le Malo ma Fono Faavae o itumalo e fa ua lautogia e i ai le itumalo o Salega 1, o le itumalo o Aana Alofi 2, o le itumalo o Lepa ma le itumalo o Sagaga 3. Ia, faamalo le onosai, faamalo foi le lavapapale o lea ua mafai ai ona outou agavaa, ia ma laasia mai vaegatupe o le miliona lona lua ma le faamatuuina atu o vaegatupe e $160,000 mo le faagaoioiina o Ofisa o Fono Faavae. Le maea ai o le faamoemoe i le aso o le a tuuina atu vaegatupe $160,000 i totonu o tusitupe a itumalo i le maea ai o le 5 aso faigaluega. O le faamanatu o le tatou Matagaluega toe 4 masina o lo o totoe mo le faagaoioiga o vaegatupe $840,000 po o le miliona lona lua mo atinae a itumalo ma e faagata ia Tesema 2024. Mo vaegatupe $840,000 mo atinae a itumalo, e tuuina mai muamua le fuafuaga faaletausaga ma le paketi Annual Plan and Budget mo le iloiloga a le Komiti Galulue ma le faamaoniga a le Komiti Faafoe aua le faamatuuina o nei vaegatupe. E toe faamanatu atu ai mo itumalo e le i oo mai a latou fuafuaga, ua tatau ona ave i ai le faamuamua ona ua le o toe tele se taimi o totoe. E le faigofie le lavasi mai faafitauli ma faafatiatamai, ae ua avea lea ma lesona taua ma faatonufolau o le tatou savaliga. Ae o le tatou galulue ma oloolo pitovaa faatasi e ausia ai le taimi faatulagaina ma mama ai le tatou galuega. Sagai ane ai o le tai i le Taitaifono ma Komiti o Fono Faavae, o le faatuatuaga o le Malo ma itumalo, o lena ua i o outou aao, aua le lufilufilima lelei o nei faamanuiaga i tagata uma o le itumalo. O lo o avanoa foi le Matagaluega pe a i ai nisi vaega e manaomia ai le fesoasoani. Mo le silafia, o se tala lata mai le faagasologa o le miliona lona lua 2023/2024. 47 itumalo ua maea ona sainia maliega tau tupe o le miliona lona lua ma faamatuuina atu vaegatupe $160,000. O lona uiga, toe 4 itumalo ona maea lea o le tatou 51. 39 itumalo ua faamatuuina vaegatupe muamua $420,000 mo atinae, ia po o le tatou vaegatupe muamua, first tranche. 3 itumalo ua faamatuuina vaegatupe lona lua $420,000 ma ua atoa le $1 miliona o vaegatupe. Mai le $51 miliona, ua $23 miliona vaegatupe ua faamatuuina mo atinae o itumalo. O lea ua see le sa folau o le tatou atinae mo itumalo i le miliona lona lua, ma o le faamoemoe ina ia tatou ape foe faatasi ma tatou alo faatasi ina ia manuia lenei faamaite taua a le Malo mo le manuia lautele o le atunuu o Samoa. Alofa mai le Atua i le faamoemoe o lenei aso, ia amata i le manuia, faaiu i Lona viiga. Soifua ma ia manuia. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ou te manatu ua lava taoso lea mo faalaeiau, ia aemaise o sina upu faamalosi mo tatou Taitaifono, ia aemaise o tatou Komiti o Fono Faavae o lo o tatou mafuta nei, ia aemaise o le taumafaiga o lenei poloketi aua le manuia ma le atinae o tatou itumalo. Ia, e tusa ai ma le tatou polokalame o le a faasolo le faasainiina o tatou maliega tau tupe. Ia, faafetai o lea ua tatou mafuta ma le Afioga ia Lautimuia. Malo soifua i lau Afioga. Ia, a o lea ua musumusu mai le aufaigaluega, ua i ai nai suiga laiti i le faasologa o tatou sainigalima pe mafai ona amata mai le itumalo o Aana Alofi 2. Ia, faamolemole ia susu mai ia tatou Taitaifono o Aana Alofi 2 i le laulau nei, tatou aufaigaluega, faamolemole faaoo mai pepa. Ona sosoo ai lea ma le Fono Faavae a le itumalo o Sagaga 3, sosoo ai laia lea ma Salega 1, ia ae faaiu ai i le itumalo o Lepa. Ia, malo lava le Afioga i le sui usufono. Malo. Manuia faiva. Sagaga 3, saunoa mai Salega Tasi, a maea le tatou laulau lea, ia, e lona lua ma le laulau a le aufaigaluega, isi vaega e manaomia ona toe faamautu, ae le i tuumuli faamolemole. Faafetai Salega 3. Salega 1, Salega numera 1. Manuia ou faiva. Ia. Faafetai Salega numera 1. Lea ua faamauina ua faaoo mai le faanoi a le Taitaifono a le itumalo o Lepa, aemaise lana Komiti. Ia, ae ui i lea, o lea ua faailoa mai e le aufaigaluega o le finagalo malie ia Afioga Minisita o le a faasaini pea ia le Malo, ia ona saini mulimuli ai laia lea o Taitaifono Fono Faavae Lepa. Se se e le mafai e le tatau ona faaeva ma saini ae se ia le fia fai tupe e le. Se ia se saini mai ia tatou. Ia, o le a talia pea ia le avanoa mai o le Afioga i le Taitaifono, ailoga o fia manaomia i le seleni. Ah. Ia, o le manatu o lea ua maea le tatou faigamalaga. O le tatou polokalame o lea e manaomia se ata toatele e mafai ona afifio uma mai ia tatou itumalo, sui o tatou fono faavae i le laulau nei. Ia, ona maea ai lea o le tatou polokalame. Faaaloalo, faafetai. Ia. Tatou boys, tasi, lua, tolu. Tasi, tasi, lua, tolu. Tasi, lua, tolu. Faafetai lava. Ia.